Ikke ole nuo bo jamei sep lodon, ecche ashirbad lodon ikkini. Ami mela hajenei nuo bo jamei lagot no pei, tara sep lodon doi, aro ibot hakkon ami rest guri. Te ibe ole degotte je sigon mile sobo, ibe ole mo baginibo, te ubo ole mo pobo de. Bana bara gottonne, bara gottonne. Ami ibot bacche agede bhat hebatte de, hintu manuj balukko ebo no udonnoi. Te sitte ibot hakkon video tuli, video udi de, video gorongor. Te ikke ole bhat ha jebatte bare gari agede balukko huro manuj jam. Puro balukko manuj oyon ene. Balukkon bacche thebar poredi. Te hono mote jaga pelong, hei ai elongoi de, hei ai, ei ai, te sep lodonne sibot sommegi. Ei ai selonge hi nuo bo jameiro sebatte bili nei, gome dega no jai, manuj jakko agon. Te ei se indittun tulibar sangotte bilinei, nuo bo jameibore dega no jai gome dalai. Manuj jakko elak. Bek ducche guri ejette sibe olode jameibo mabo. Jameibo mabo de sibe. Bej temon boyos noi ene jameibo mabo de. Ikke ole helong delong, jebar loi pala. Ei se bike ani ubot thoye dede. Mela Pansuri sabangor. Melattun ikke, he melattun he elongor, puro thulmul gamung. Te mela hekken hana olo? Poran sonne. Bana gondo gan sonne. Puro tel, tel bilinei siyen no sorom nire eran, ekka sonne. Ar arokko ei hudu bucche sa. Baba, sade? Era dekho. Mela hecchu re tui? Hi gobar ti uccho? Mela loi. Mela loi. Ei mela. Mela loi, hi udi bili. Hi to nahi hojbo? Hi to nahi hoj? Mela loi. Ther beda. Mela loi. Thai bele mela loi bati ade. Hoi no pare je hi to no bati. Tui hi to no bati ti? Mela loi. Fish no hacchu, fish choi. Fish no hacchu. Fish no. Te hitte no hoi? Aro hi honne, mangso hicchu noi? Na no haj? Te hon, hi babi babi age. Mangso no. Mangso no haj? Goppo. Puro goppo, mangso bili no hai de. Ene sele macchun gom guri dibi onge. Mangso no hai de bili. Aro gom guri hejane de o. Ikke ole ami jelloi, mi. Dibucche dang dangi rodom ai. Iyan ole Tilokpara Ratnagiri Buddho Vihar gate-to. Ei se. Ei mondirbo hanjari agede, ibot jirette, ibot gajo saba. Mama. Ei indi ole pottan, indi mela he udi. Te ami jebonge ole indi jebonge. Mela, mela he acho, mela. Mela he acho, dibucche tomai. Eke gorot jebonge, gorot jebonge. Ei, hoda. Cameraman, oi ne. Ei. Ei, gate-to huli dongor. Oma. Ejo. Bah. Ghus gaya. Dejo.